Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel yang satu ini, yaitu channel Kang Doker. Oke guys, kita akan menyambangi kalian, bikin tutorial lagi, bikin video lagi, kita ngonten lagi. Tapi ngonten kali ini kita akan tidak menggunakan efek ya, soalnya efek itu ngefek sekali pada penonton ya, pada kalian. Tapi inilah untuk pemasukan ya, bahwa menggunakan efek itu emang saya sendiri kayaknya jelek sekali ya. Jadi video ini tidak akan saya kasih efek, mungkin saya kasih backsound sedikit ya, supaya apa, supaya tidak terasa hening ya kan. Jadi efeknya saya hilangin aja, mungkin menggunakan backsound ya. Oke teman-teman, video kali ini masih berkaitan dengan S-Doker, dimana S-Doker itu adalah rutinitas sehari-hari kita penjual S-Doker ya. Oke teman-teman, di depan udah ada beberapa topping untuk S-Doker yang nantinya kita akan dibawa ya untuk jualan ya. Kalian lihat sendiri penampakannya, ini ada sebuah roti tawar dan bawahnya tape singkong, dan di bawahnya lagi mutiara ya guys ya, mutiara. Nah kalian bisa lihat sendiri penampakannya. Inilah biasa ya resep saya yang saya bagikan ke kalian. Resep kalian. Jadi tidak harus sama rata ya. Jadi buat kalian kalau mau jualan S-Doker ya, kalian bisa membuat kreasi sendiri ya guys ya, ya. Jadi tidak harus disamain, tapi seenggaknya kalian menonton video ini atau menonton video yang lainnya, kalian udah bisa mendapatkan inspirasi dari video yang saya bagikan ini. Dan tidak ketinggalan pula ya buat kalian yang pemula atau yang baru bergabung ya, semoga kalian bisa mengambil manfaatnya dari video yang saya bagikan ini ya. Nah ini S-Doker saya guys ya. S-Doker saya kalau memane saya nggak langsung jualan, saya taruh langsung di freezer dulu ya guys ya, taruh di freezer dulu ya kan. Gunanya apa? Gunanya soalnya kalau kita jualannya di pending 2 jam atau 3 jam kan nggak mungkin di dalam termos ya kan. Tapi saya taruh di freezer dan menggunakan tempat yang tipis ya. Nah yang tipis itu untuk cepat beku ya teman-teman ya. Kalian bisa lihat sendiri di penampakannya. Ini adalah penyimpanan S-Doker saya. Kalau tidak habis juga penyimpanannya begini caranya ya. Jadi termosnya tuh nggak saya masukin ya. Saya dulu pernah memasukin termosnya langsung ke dalam freezer, ternyata punya usut, ternyata bekunya lama guys ya, kan agak sedikit meleleh ya, agak sedikit mencair ya kan, Nah pas saya masukkan, kan jualan hari ini nggak habis, saya masukkan ke dalam freezer ya kan. Nah ke dalam freezer saya masukkan sama termosnya, termos yang plastik dulu ya, masih termos yang plastik yang sama kalian pakai ya. Nah itu sama. Nah saya masukkan ke dalam freezer semuanya. Cuman saya tahu waktu itu emang es dokernya ada sedikit mencair bawahnya ya,
saya perhatikan ada sedikit mencair ya. Nah, saya masukkan ke dalam freezer. Ternyata saya cek besoknya, ternyata masih mencair guys, belum beku ya. Belum beku sebab apa? Sebab si pendingin dari freezer itu tidak menembus lapisan si remos tersebut. Jadi kondisi es dogernya yang tadinya mencair tidak akan beku lagi. Soalnya apa? Soalnya lapisan remosnya makin tebal ya. Jadi saya inisiatif yang sekarang jadi kalau mau es dogernya tidak habis ya, tidak habis, saya langsung pindahin ke tempat yang lebih tipis ya. Kenapa saya tempat yang lebih tipis? Soalnya kalau tempat yang lebih tipis dia akan cepat beku ya. Pendingin dari freezer kena lapisan tempat es itu dia akan cepat nembus guys ya. Jadi beda sama yang menggunakan termos yang bawahan yang plastik, itu lama ya. Nah, ini sih mungkin sekedar buat informasi aja guys ya, sekedar buat informasi ya kan, pengalaman saya yang setiap hari saya pakai begitu. Tapi buat kalian nih yang kalau nggak habis es dogernya kalian bungkusin pakai plastik, itu lebih cepat lagi ya. Itu lebih bagus lagi, kalian kondisi kayak gitu lebih bagus lagi dan lebih mantap. Maaf guys, ngomongnya kepletotan, soalnya posisi kita lagi posisi habis bikin videonya habis sahur ya, jadi matanya masih meremlek. Oke, kita lanjut videonya. Nah, ini teman-teman nih, ini termos ini yang setiap hari saya gunakan untuk berjualan ya guys ya. Saya tiap hari saya pergunakan pakai ini. Jadi kalau mau mana es dogernya di sini, jualannya di sini ya kan. Ntar kalau mana nggak habis kita pindah lagi, nggak apa-apa, repot sedikit tapi es kita kualitasnya masih terjaga ya, nggak apa-apa guys, nggak apa-apa bagi kita. Tapi kalau mau bagi kalian ya terserah kalian mau meniru atau enggak juga nggak apa-apa, tapi seenggaknya kalian udah bisa mendapatkan pengalaman ya. Oh, ternyata Kang Doger kalau es dogernya habis taruh di freezer lagi, taruh di tempat yang lebih tipis tempatnya ya. Dulu saya pernah begitu ya kan, dulu waktu belum mendapatkan pengalaman seperti ini ya. Jadi pas kita jualan itu termosnya masukin ke dalam freezer kalau nggak habis ya. Tapi saya perhatikan kok es doger saya taruh di freezer kenapa nggak beku ya. Nah, pengen saya kan tujuan saya itu kalau mana es dogernya tidak habis kan ditaruh lagi di freezer otomatis bisa beku ya kan. Nah, ternyata nggak bisa ya teman-teman ya. Ini di video ini penampakannya saya menggunakan es pak ya teman-teman ya. Kita masih menggunakan es pak ya kan, soalnya Pak, es pak kita udah beli, kalau mana nggak dipakai kan percuma guys ya. Jadi saya pakai aja es paknya ya kan. Teman-teman, malah lebih jos lagi ya, kita lapisannya udah tebel ditambah es pak lagi, waduh makin luar biasa ya. Teman-teman bisa lihat sendiri di penampakan videonya ya, itu teman-teman ya. Nah, teman-teman nggak bakalan nyesel lah ngeliat video-video yang ada di sini ya. Soalnya video ini kita sengaja full tentang es doger, tentang keseharian kita berjualan atau gimana, sengaja saya publikasikan buat kalian biar apa, biar kalian tuh tahu ya kan, ternyata ada yang lebih fokus lagi atau ada yang lebih real lagi tentang gimana caranya es doger itu dilakukan setiap hari-harinya ya kan. Soalnya ada juga yang channel yang apa namanya ya, tutorialnya ngacak-ngacak ya, tapi nggak apa-apa sih, itu hak yang punya channel. Tapi kalau di sini kita fokusnya tentang es doger ya, tentang es doger ya, nggak apa-apa, yang penting
kita sesuai dengan nama channelnya Kang Doger. Nah, Kang Doger kan berkaitan dengan es doger terus ya. Nah, teman-teman nih saya lihat dong ya. Jadi esnya tuh beku dengan sempurna ya. Soalnya kita menggunakan tempat yang lebih tipis ya. Jadi si hawa dinginnya tuh cepet masuk ke dalam esnya, teman-teman, nggak ada mencairkan. Nah, ini yang setiap hari saya praktekkan jika es dogernya itu tidak habis atau jualannya di pending ya menggunakan ini. Tapi repot sih repot, tapi nggak apa-apa ya, nggak apa-apa saya lakukan. Yang jelas es dogernya tuh kualitasnya lebih mantap ya kan. Wih, luar biasa nih guys, ini padetin guys ya. Ini esnya kering nih, sampai sore juga esnya kering, nggak mencair atau meleleh ya. Terima kasih buat kalian yang masih setia di channel ini ya. Sengaja video ini saya tidak menggunakan efek, soalnya efeknya sangat luar biasa. Video yang lalu ada berapa video saya menggunakan efek, ternyata mungkin teman-teman juga ada yang nggak suka ya. Ya udah, dengan kita natural aja ya guys ya, natural aja, tidak menggunakan efek. Tapi kalau backsound sih kayaknya biar nggak terlalu hening, biar nggak terlalu tegang, kita kasih backsound. Oke guys ya, mungkin video ini segini aja, mungkin akan dilanjut di tema yang akan datang, mungkin biar lebih jelasnya lagi. Semoga video ini akan menjadi video yang berguna atau berarti buat kalian, contohnya yang pemula atau yang baru bergabung atau yang baru mau merilis di dunia ke es dogeran ya. Semoga kalian terhibur dengan adanya video ini. Saya akhir aja video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.